Хамӑр кӑларӑма хурлӑхлӑ хыпартан пуҫлатпӑр. Пенза облаҫӗнче чӑваш номерӗсемлӗ микроавтобус аварие лекнӗ. Унта 18 ҫын пулнӑ, вуннӑшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ыттисем йывӑр аманнӑ больницӑра. Салонта пулнисем пурте Чӑваш Енрен, Сочирен, ӗҫрен таврӑннӑ. Авари паян ирхи сакӑр сехет тӗлнелле Пенза-Тамбов ҫулӗ ҫинче Константиновка ялӗ ҫывӑхӗнче пулса иртнӗ. Малтанхи тӗрӗслев тӑрӑх инкек автобус водителӗ ҫул-йӗр правилисене пӑснӑран пулнӑ. Вӑл хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухса кайнӑ. Унта вара пысӑк фурӑпа ҫапӑннӑ. Хыҫалтан ӑна тепӗр машина пырса лектернӗ. Салонти 18 ҫынран вуннӑшӗ тӳрех пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӑл шутра водителӗ те. Вӗсем пурте Олимпиада объекчӗсене тунӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Халӗ килне Вӑрмар районне таврӑннӑ. Лару-тӑру пирки тӗплӗнрех МЧС ӗҫченӗсем телефонпа пӗлтереҫҫӗ. Авари пулнӑ ҫӗрте МЧС ӗҫченӗсемпе тухтӑрсем, психологсем вӑй хураҫҫӗ. Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Республикин тӗп управленийӗнче хӗрӳ лини уҫӑлнӑ. Унӑн номерӗ 39 99 99. Федераци телеканалӗсем микроавтобусра Таджикистан гражданӗсем пулнӑ тесе пӗлтернӗ. Анчах та официаллӑ ҫӑлкуҫсем ҫак информацие пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Автобусра пулнисем пурте чӑвашсем, Вӑрмар районӗнчен, Аслӑ Чак ялӗнчен. Паян каҫхи сакӑр сехетре Чӑваш Енрен Пенза хулине чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсемпе пӗрле аварие лекнӗ ҫынсен тӑванӗсем тухса каяҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле психологсем пулӗҫ. Алексей Иванов, Республика. Лару-тӑру пирки ҫавӑн пекех Вӑрмар районне шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пулать. Администраци пуҫлӑхӗн йышӑну пӳлӗмӗн телефон номерӗ 212 811. Ҫавӑн пекех пӗрлехи диспетчер службине шӑнкӑравлама юрать 2 36 28. Аслӑ Чак ял тӑрӑхӗн администрацийӗн номерӗ 43 231. Вӑрмар район кочӗ 83 544. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та аварире вилнӗ ҫынсен тӑванӗсемпе пӗрле хурланни пирки пӗлтернӗ. Министрсен кабинетне шар курнӑ ҫынсене пулӑшма май тупма хушнӑ.